Hallelujah. Kaitu kaham bini hamjangma khairma abo soichi kubui. Jisu tongoi kubui no tongthuma khakchangma abo rangribe paine meya. Narogbo tongmu no kahamke khakchangma bai tongthoma bai bless ngai tongna musuka ke tini simi chaitogri kaitor sabo. Jisu osung sartam ni bangi phekna o tamni bangi korsak o tini bini langmano rilang khana ukogno sinani naidi osung saro kabang matai tongo hani snamja bufangni snamja jekono no matai mane layo hapano mathangjang kaisa abo jisu se hallelujah tini ang tong thok masuk khaklai norobu o video no nogoi tong thoga no hini hallelujah beleno hamsajak lang manu angle jisu phayo hamari mankha khakchangma mankha siya maneno sika saimia maneno saimanka rungya maneno rungka tongmuno norobu musuk tongkhake kahamke molbrungni langma manna musukake kaitoni hamari manna musukake faidi jisuo saiman sidi tini simi noroni nok gana gini charge tongwi mano arorok thangi naidi pastorok tam furung hallelujah beleno khakchangma tongthongma alaida hamari abo osung saro rangchak ruksa bai painemiya hallelujah dini angle jisu phaiye lekha pore rungka suya rungka purdi rungka tailen phaika hamari phaika hamsajak phaika tongmung no norob ob video no nogoi musugui tongka ke kaitor no jisu kristo na puito khaye te bini lamo hina musuk tongka ke faidi norob sungpal baksake kha baksake kaitor ni mungno jisu ni mungno kaplai ke pilayana bos osung sani malik o hayang thifainai jisu no ani subrai ni ang gosima bai tini ani sakau hamari peka jisu no ani kaitor ni ang gosima bai tini ani kahamukha hallelujah tamni himba soisi kubri abo jisu se hamjang na sa kaitor khairong na sa kaitor abo jisu kristo hallelujah jisu no tini nung thima bai ani kahamukha nung cross saka thima bai ani kahamukha ni ang khokbai gosim nama bai ani kaham bai ka tini hamari pheka hamsajak pheka tongmung no norobu bless ngai khaksang mamani hamsajak a bemar a hamya a chaya a walaimung bulaimung naislem category ni nokhri phaina musuka ke tini simi jisu no naisiksidi tini simi jisu no gosinas de jisu nung nani langmani malik te subrai hini gosinas de langmawo hallelujah jisu nung across saka thima bai ani kahamungkha te ani bebak manbai kaini sadi tini simini no khongo jisu kristo no malik khlaina sidi hallelujah jeno khongo jisu kristo tongo ono khongo hamari phayu khakchama phayu tongthoma phayu tamni himba no khongo jisu kristo malik khake ar hamya kri ar chaya kri ar bemar kri ar walai mung bulai mung naislilai mung mungsa kri ar khakchang musi tongo ar tongthom musi tongo ar hamjak lai mung si tongthom mung khakchang abosi tongo tamni himba chini babu kaham kaitor abo jisu le chungno bulaina phurungya naisle na phurungya buina hamya sana phurungya buina hunu hana naisle wi kok chaya sana phurungya buini against kok sana ni phurungya chungno le obasi phurungjago hamjak lai tongdi ni takhok bai naro kising naro hamjak lai tongdi khakchang lai tongdi phurung lai di srung lai di hini si chungno la phurungo chin kaitor ngkha chin jisu kristo ngkha maya gana asung saro bai ke fan kri hallelujah beleno khakjango beleno tongthogo tamon himba bini hamjangma bini khairongma soisi kubui soisi kaham sungsani malik o hayungo setano mesim kalangnai abo jisu kristo nona ano hamjangma bangai kaitor tam khlaikai mala bini sokdari sajla sobrai jisu kristo roka aga jisu kristo osungsara asai phemoi borok phema bai nina ani dukho kosto te sungsono rujui tlangma bai tabuk cinta mungka kahamungka hallelujah boni bangina angle belai tongthokjak jisu phai angle belai khakjangjak nungui manane nok kichi kaja khamya che rangkri ba jisu lang gana ba jisu lang tongthokjak hallelujah tongmuno norobu tongthogui khaksangai hamari ganangke hamsaja ganangke bless ngai ahamya chayani yakagi tongna musuka ke a manam snam walaimong bulaimong toglaimong buthalaimong yakagi tongna musuke faisidi kaisano lama jisu kristo ni bisin titung chukru hawa kaitun hawa rangsak di naw
dalam manai chung osung sarang ngai mano chung nok isi kasak barang puisa kere ba jisu thangai te kai to ni achukno hawa thangka ke arang sang ni nok chung manai haleluya te khaklai noro ob video no ngai bel tong thok jak bayan hinai akete noro ob video no goi te blessing bai di te khak chama man bai di haleluya te sung no te kai to love jak tu te noro bo kai to no pui to khlai sti tini si jisu kristo osung sar tamne ba saimai apano bujina nai di bosabo haleluya kai to love jak tu te joto no hamari kai to khlai tu amen